Durante fulan ida, bebé hamutuk 14 mak mate iha Ospitál Nasionál. Durante fulan Outubru nia laran, bebé ne'ebé moris iha sala maternidade Ospitál Nasionál Guido Valadares hamutuk 500 resin, no bebé 14 mak lakon vida. Outubru, totál bebé ne'ebé moris iha fulan Outubru nia laran hamutuk 513, husi 513 ne'e, mane hamutuk 276, feto 237, mate hamutuk 14, totál bebé ne'ebé moris ho kaduak hamutuk 11. Husi bebé 500 resin ne'e, bebé sira ne'ebé moris ho pezu ka todan normál hamutuk 400 resin, no bebé sira ne'ebé moris ho kondisaun pezu menus husi 2500 ka prematur hamutuk 74, no partu normál hamutuk na'in 319, no sezariana 129, no vakum hamutuk 55. Ekipa kobertura, GMN.